Amin. Tapuji Tuhan ta maredde mahita. Mar hite goar di bata ama, dohot goarnya na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar itu di purbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Saya maharan api do mataku depak akta doluk, siya dia do ulaning ropang riput tuahu, siya Jehovah si palangi dohot tanoon, sabing ropang ripon yang gotuahu. Dak tagamon luason na tarsilat di patu, dak tagamon not mata si jagaho. Saya jagon ni Jehovah doho siyan na sa parmaraan. Saya jagon ni nadotodim. Saya jagon ni Jehovah doho laluar doho laubongot. Olat nyorro di saling leleng na. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata sian asini roham do ubah na saat ham itu tahun na baruon. Horo na mangaraw muti hami di bagasan na tahun na salpui. Saya asima roham. Saya unang tulak hami nuaing. Saya dongani mahami di bagasan tahun na baruon. Pasu-pasu mahami rodi akta ulaun na ringgan. Nahula hami marhite-hite guarmu. Alay gumudang pasu-pasu mahatam na bedei di turohanami. Asa gabi na baru rohanami. Asa tarpamasuk ho hami tu banua gijang dihasusuda ni buhal nami. Amin.
Terpuji Tuhan ta marit demehita. Tangihon ma patik ni debata di minggu ta di bagasang sadarion ima patik parjolo 1 papaton sonom ma dirok di si patik parjolo ahu do jahoba debatam ninna debatata dang jadi marakup ahu bahenommu debatam patik paduahon dang jadi ganammu jala indang jadi sumanommu manang ahana di banua gijang dohok na di banua tongaon rodi na di bagasan ait na di toru ni tano yang gotunggabe si sobaun manang siuluan patik patuluhon dang jadi dohonon guar di debata yang go soture dalanna ay ona humna do sugut akkana marsine yang di guarna patik papaton ingot hamu ma pabadeahon ari minggui dinanom ari ma ulahamu nasa silommu alai dianggo ari papitihoni ari padadanan di Jehovah debatam doi dang jadi homangula anggo nasadari i manang anakmu pe manang boru manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahammu rodi isi ni hutani halak pe namangebati hutam adi nanom ari rodi toppa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasai sina dungi maradiet de bana di ari papituhoni di bahani do ubahan na di pasu-pasu debata Jehovah ari padadan nai jala di perbadiai hiro sahana atong rak mangidogogo mehita tu adupan debata mangulahon na partu pateki ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na partu patik mi amen. Terpuji Tuhan ta mari dehita. Lord.
Tato potima dosat tanda gudang itu adupan di debata martang yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di bono gijang. Para si rohana sumurung midahami. Hupat hatu tu jala hutopot hami dodosa dohot pangalisan nami na gudangi. Setata mahami marhite ite asin roham. Jala sesama dosa nami saluhuk na. Ala ni pakokot ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amen. Laos tabigima baga-baga taringot kasesani dosatta. Musap yak kadolo jala humuttal akkarubian. Alai anggo parasi ni rohaku tung nasotu pamusat sian ho. Jala padan ni hadai meku nasotu pahumordit ninna Jehovah siasi ho. Hasanga pemadi debatana di gijang. Amin. Puji Tuhan ta marid de mahita. Hatani debata nagabetu pruk epistel di minggutta sadarion dimana dibuat sepanurirang bidusada ayat sada satu sia marsori soring mahita majaha senhaima ayat sada dimulanai nunga adong hatai jala sartu debatado hatai jala debatado hatai salu nai marhiti sen hatai do ubahen na majadi jala indang adong na nggosada sian nang jadi i naso marhite siane na marsinon nang do panodangi di bagasan na hulum alai dang dijakon na hulumi sitidangi do ibana ubahen naro asa di hati dak panodangi anggia gabe porsia salu na marhitesian ibana rapi taideasia alai nung amandok ro uju itu portibion panodang nasitongi namanodangi nasa jolma ido sahana mertua do halak na tumangiun hatani debata jalana pesa amen. Tapuji Tuhan ta marid dehita.
tindak pema hapor syatai songon na hinda tindak ko di dongat tas hapor syau di sadok portibion rak mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tu mapalangi dohot tano au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah do na sasadai imana tinubun di si Maria nagabe-gabe satto di purbadia adorak sohabubuhan ido tu hatta na tumaon na birnit di panghumuan ni silatus na mati tatpajal loibana di hau pinor silang na tuat tu banotoru dung ditanom na mulak mangulu dari patoluhon na manai tu surgo lahundu tu siabun debata Jehovah amanai pergogo na suatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manghumi halak na mangulu do na mate au porsea diton di purbadia jala adok sada huria nabadia huria hatopannya halak Kristen akka nabadia dohok dia sesani dosa dohok dia teda mandok mulak mangulu dosogot dang ni halak nang mate dohok dihangaluan na sora suda amen. Tabegema edde puji-pujian san kor inahanna diuduti mamuse ina Debora.
Tapi kema titing nama sa di minggu tadi bagasan sadarion. Shalom. Selamat hari Minggu madi hita salhutna. Tapi huti hutma titing nama ragam di Minggu 5 Januari 2025. Naparjolo goarni Minggu. Goarni Minggu ta sadarion ima Minggu dung tahun baru. Topik Minggu nunga ditobus Jahoba bangsona. Napaduahon kelompok kor tuari Minggu tanggal 12 Januari 2025. Di permingguan pukul 7.30 namangisi kor ima ina Hanna, ina Esther, dohot ama Salom. Di permingguan pukul 10 namangisi kor ima ina Kamis, ama Huria, dohot en Harmonik. Di permingguan pukul 10 pitu namangisi kor remaja. Napatoluhon ibadah minggu pukul 7.30 WIB. Ibadah minggu pukul 7.30 WIB di tanggal 12 Januari 2025 naneng roon hita memakai bahasa Batak. Napaupaton paborhaton dohot pangojak konon praises. Di hari Minggu 12 Januari 2025 di Patupado acara paborhaton praises HKBP Distrik 20 Walude Boskap. Pendeta Nexon M. Simanjuntak MTH napida tugas gabe praeses HKBP Distrik 10 Jabar Tengdi dohot mangojakon pendeta Ridoi Boru Batubara gabe praeses HKBP Distrik 28 Deboskap. Napalimahon torop ni ruas nama dohoti parmingguan. Di tanggal 20 Desember 2024 toropna 700 salak. Di tanggal 31 Desember 2024 toropna 240 halak. Di tanggal 1 Januari 2025 toropna 170 halak. Napaonopon ruas na berulang tahun. Informasi ruas na berulang tahun Hobar tu hasil rapat parhalado di hari Kamis 10 Desember 2024 nasalpu nunga ditotopon taringot tu data ulang tahun kelahiran dohot pernikahan. Nasa lelengo ditiktikon ima data ulang tahun saminggu naung merdalan. Mamuka tahun 2025 diubah ma gabe data saminggu tujolo. Domu tutik-tik tasa darion gabe hutik-tikon hami ma 2 minggu berturut-turut. Ima di tanggal 30 Desember 2024 sahat tanggal 5 Januari 2025 ulang tahun kelahiran 50 halak dohot ulang tahun pernikahan 26 kakak. Di tanggal 6 Januari sahat tanggal 12 Januari 2025 ulang tahun kelahiran 40 halak ulang tahun pernikahan 31 kakak. Padita dohot perhalado HKBP Cimanggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 30 Desember 2024 sahat 5 Januari 2025 dohot tanggal 6 Januari sahat tanggal 12 Januari 2025. Hatani debata napasikopon las ni rohamuna tarsurat di Yohanes 15 ayat 7. Molomian di bagasan au jala molomian hataki di bagasan hamu jupang hamu do manang dia pe dipangido rohamuna. Napapituhon pelean iuran diakoni sosial huria. Torop napasahaton pelean iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguon toropna 8 kakak godangna 775.000 rupiah. Napawaluhon pelean bulanan manang tahunan. Torop napasahaton pelean bulanan manang tahunan di bagasan mingguon toropna 10 kakak godangna 3.010.000 rupiah. Moleatema di pasahat huriata tusude ruas naung pasahaton pelean bulananna
dohot iuran diakoni sosial sahat tu bulan Januari 2025. Tu akan naso pasahato dope taingot maamang inang makarikoton pasahato sa ganuk bulan tuhuria marhite parhalado sektor tabe. Napasiyahon keuangan huria. Huria godangna 21.730.325 rupiah. Tu pembangunan 3.224.500 rupiah. Sentralisasi Manang Pusat 10.054.675 rupiah. Jumlah 42.087.500 rupiah. Molo tung adong pelian naso tercatat manang salah redaksi akka peliani asa dihubungi ma tu parhalado radedo hami padinggaton songonima tikting namasa dohot si pamasaun di tonga-tongani huriata saya di pasu-pasu tu hatta ma peliani ben sangap di goarna. Amin. Tapuji tu hatta umat apa pungul pelian sada A dot sada B. Gloria
doha imana mangaramoti hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Uriana hinaholongan di bagasan Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tajaloma hatani debata di persorata di minggu sadarion na di enet sian buku panurirang Jeremia. Bidu 30 sada ayat 10 sahatro di ayat 10 opat. Songonoma hatana disi. Tangihon ma hatani Jahoba hamu ale aka bangso parbegu. Jala baritahok kamu mai di pulo-pulo akan adao jala hatahon hamu ibana na paserakon Israel najolo laos ibana papunguhon muse jala ramotanna songon parmahan di punguanna ainunga ditobus Jahoba Jakobi jalanunga dipalua ibana sian tangan ni nagumogo sian ibana rodo nasida sogot huhut marulupolop dipusu ni Sion jala marrongoman nasida madapoton dengan basa ni Jahoba eme dohot anggur dohot miak dohot anak ni biru-biru dohot lobu jadi todi nasida ikon songon porlak natakas di aik jala dangbe madate nasida jadi marlas ni roha madisi na merbaju marhalia kaliang dohot doli-doli rodia kana tua-tua jadi muba ma arsak nasida gabelas ni roha bahenokku jala apolokku nasida huhut palasson dung salpu godokna naselaon dungi marlobi-lobi ma toddini akka malim di tabo-tabo jala bosuran bangsokku marsaulihon dengan basaku ninna Jahoba ido sahatna dihamuna manami nanami nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus sudehi taon pastido nunga manotopon resolusi di tahun 2025 on nanaing si eahata dohot si jalahata resolusi adalah tujuan yang hendak dicapai supaya memperbaiki kualitas hidup sekaligus berhenti dari kebiasaan-kebiasaan buruk. Jadi sudehi tahun mungkin nga paadarhon resolusita di tahunon boido secara langsung marhite nama dokhata di pukul 00 boido secara pribadi nama nuraton di buku agendana boido tongi secara terang-terangan nama bain di laman media sosial. 10 resolusi ni Paus Fransiskus kupikir sangat memotivasi, menginspirasi kita saluhut. 10 resolusi pemimpin Katolik Paus Fransiskus. Yang pertama, tidak gosip. Yang kedua, menghabiskan makanan. Yang ketiga, memiliki waktu untuk keluarga. Yang keempat, membeli barang sesuai dengan kebutuhan. Yang kelima, membantu orang miskin. Keenam, berhenti salahkan orang lain. Ketujuh, berteman dengan mereka yang tak sepaham. 8, komitmen konsisten dan setia. 9, buat kebiasaan untuk meminta kepada Tuhan. Dan 10, bergembiralah. 10 resolusi 2025 dari Paus Fransiskus ini saya sebut sangat menginspirasi dan memotivasi kita semua di tahun ini. Kemudian salah satu resolusi dari Eporus HKBP, Pendeta Dr. Victor Tinambunan,
yang disounding di laman Facebooknya 3 atau 4 hari yang lalu, kalau tidak tanggal 1, tanggal 2 Januari. Di sana salah satu dari resolusi yang disampaikan oleh Eporus HKBP adalah 2025 Pangula Nagok Tiki bebas rokok. Stop merokok. Saya kira ini akan membawa dampak yang sangat besar bagi HKBP secara khususnya, bagi seluruh jemaat secara umumnya. Alani bataniat tumma pinoma ici manggison 2 jami akamang alana hidak kape huber ngakainat tamar sigaret di gereja ola nakamata do pinoma 2 jami tungunang juga lahi hamu sigaret munai dison dohok ditoruan 2 jam do unang pola terdok kamu harus itu mar sigaret unang pola berek kalak mulai masih kamu bolong anang mar sigaret tamu situ pengamu rado honon berek kamu ruas tai dang mar sigaret talahi. Jadi yang 2025 tung niat tok kamu makamang. Nah so jadi mar sigaret tamu di gereja. Hola 2 jam. Ido epui do di tulisan nei. Cara ampuh yang 100% yang bisa menolongmu untuk berhenti merokok adalah unang galahi sigaret mininna. Memang tuh tuh. Unang galahi. Di mulu songon namol do pe bolong sa sigareti patiuk-tiuk masong ni unang galahi. Ola putar-putar maju songon itu. Dung lilingan non bosan hamu ablok kong molu ca tanggal mau mutar-mutaron. Pokok unang merti musbain, aso nang tergoda. Aima salah satu resolusi nabui tabereng di paadar opui Eporus. Hai kaum muda, saya pernah membaca sebuah tulisan untuk perempuan-perempuannya. Carilah suami yang tidak merokok. Idok di sini. Tips mencari suami yang lebih tepat, carilah suami yang tidak merokok. Kebayang enggak? Jantungnya aja dijaga, apalagi hatinya. Nah, ini. Jadi saya kira itu sangat positif untuk mendukung ini resolusi. Dengan semua resolusi-resolusi yang saya sebutkan atau yang kita miliki pribadi lepas pribadi atau per keluarga, tentu harapannya ini adalah hari kelima. Oma hari palimahu di Januarion. Siapa tahu sudah menyampaikan resolusi di pukul 00. Mak, Pak, mulai tahun 2025 ini aku nggak begadang lagi. Aku bangun cepat. HP tanggal 2 tong dang dungo. Tanggal 2 udah beda. Aku tidak membuat marah bapak dan mama lagi. Tanggal tului ngatar rimas naturas neban. Misal. Dang mergem biau inang inna tu inatana. Alai tanggal tului tong mergem ibana. Misal. Jangan langsung putus asa. Jangan langsung menyerah. Madok. Toh ya mak. Enggak harus ngonon namon. Dang bui otapakon. Dang. Unang itor pembela jodisi tanggal 5 depan waing gejang nayar. Unang itor menyerah jo. Dia situasi yang mirip dengan itu. Umat Tuhan saat itu terbuang di Babilonia. Lalu ketika mereka terbuang di Babilonia, datanglah firman melalui Nabi Yeremia. Firmannya adalah itu di pasal 29 ayat 10. Itu kita mulai dari sana dulu. Didok di si songonon. Ai songono dohatani Jehovah. Molo dunggok na 70 tahun ni di Babel ebataku mahamu dohot pasitokon tuhamu baga-bagaku na denggani asama buan hamu mulak tu ingananon. Setelah 70 tahun terbuang di Babilonia, aku akan datang untuk membebaskan dan menebus umatku Yehuda dan Israel. Itu firman Tuhan. Tapi kondisinya mereka masih terbuang.
Ketika itu disampaikan, tentulah umat Tuhan saat itu yang mendengarnya langsung memiliki resolusi di dalam dirinya sendiri. Oh, kita akan bebas, kita akan pulang, lalu kita akan ditebus. Lalu mereka sudah memiliki resolusi masing-masing. Tapi mereka bertemu dengan kenyataan, katanya mau dibebaskan, tapi harus tunggu 70 tahun dulu. Buasa nang itu sonari peluona. Adang tohorai. Toy mata uduti mangulu songonon, hampir di situ keadaan. Dan nanti setelah mereka dibebaskan, mereka pulang nanti ke Yerusalem, semuanya harus dimulai dari nol, hancur semuanya. Bangunan-bangunan semua rata dengan tanah. Tanope tarulang, tandus, tidak bisa ditumbuhi oleh apa-apa. Semuanya itu bisa saja memunculkan kekhawatiran dan kecemasan di antara umat Tuhan. Alani ido di dokma di bagasan jamitatta di bagasan sadarion tangihon mahatani Jehovah. Jangan langsung putus asa dan menyerah kalau sudah di tanggal 5 seluruh resolusi itu belum juga tercapai walau sudah diniatkan. Dengarlah firman Tuhan hari ini. Allah hatani debatado nanileho tu bangsonai ubain nabui totong nasida mernida jala berpengharapan bahwa di joloanan patardo dengan bahasa ni debata pasahatonna tu nasida. Anugerah Tuhan akan nyata bagi umatnya. Dia akan membebaskan dan menebus mereka. Dia akan membebaskan dan mengumpulkan mereka. Dia akan menjaga dan memelihara mereka. Tuhan berjanji Dia datang tidak hanya sebagai savior, tapi sekaligus sebagai provider dalam kehidupan umatnya. Tidak hanya menyelamatkan, membebaskan, tapi sebagai provider, memelihara. Ibana na mga ramoti sude aka na niasianna sinakaningan. Didok songon parmahan maibana mga ramoti nasida. Dia akan seperti seorang gembala yang baik, yang menjaga kawanan dombanya. Seorang gembala yang baik akan bertindak sebagai savior di satu sisi, sekaligus sebagai provider di satu sisi yang lain. Ini yang disaksikan oleh pemazmur dalam Mazmur 23. Maka tidak hanya di jalan lurus, tidak hanya di rumput yang hijau, tidak hanya di air yang tenang, Tuhan bisa memelihara kehidupanmu. Tetapi sekalipun kita berjalan di dalam lembah kekelaman, kita tidak akan takut bahaya, sebab gada Tuhan dan tongkatnya itulah yang menghibur kita. Jadi nasodung boy manang sitaono dia pe si bolusot tadi tahun 2025 on mabaik kita hata hutan, mabaik kita humordit laho madalanisa. Yakinilah, haposi mai Tuhan akan memberkati kita. Keluar na masukmu pun akan diberkati. Idokdo moloneng manutup peti ni namoding ja tangi yang pasu-pasu ni paditai didokdo di ramoti Tuhan debata maho laho ruar dohot laho bong. Artinya apa? Tidak ada batasan bagi Tuhan untuk memelihara kita. Debumu sekalipun bisa dipeliharanya. Kalau kita manusia terbatas, setelah mayat itu nanti dikubur, tidak ada lagi yang bisa kita lakukan untuknya. Tapi Tuhan yang kita kenal itu, debu tanahmu sekalipun bisa dipeliharanya. Hapusi mai, yakinilah itu. Dungi didok ibana do, sampai kapan kita meyakini penyertaan Tuhan? Yesus pernah berkata dalam Injil Matius pasal 28 ayat 20, sahat rasa roh ajal ni hasianganon. Sampai akhir zaman aku akan menyertaimu sampai akhir zaman. Itu batasan Tuhan untuk memelihara dan menyertai kita. Pangaramotion ni debata berlaku secara holistik, secara menyeluruh. Saya membahasakannya bahwa Allah memelihara kehidupan umatnya mencakup kebutuhan fisik, kebutuhan psikis, dan kebutuhan spiritual. Jadi natuluon benar-benar diramoti Tuhan itu.
dihita. Kebutuhan fisik, kebutuhan psikis, dohot kebutuhan spiritual. Taida maju aka manginang sada-sada sian natuluon nagabi odolan sadarion. Na perjolo debata mangaramoti hita di kebutuhan fisik. Dia akan memeliharamu dalam kebutuhan fisikmu. Ini berhubungan dengan jasmani. Ayat 11 dan 12. Ainunga ditobus Jehova Jakobi, jalanunga dipalua ibana sian tangan nina gumogo sian ibana. Rodo nasida sogot huhut marolopolop di pusuni Sion, jala marrongoman nasida madapoton dengan basa ni Jehova. Eme dohot anggur, dohot miyak, dohot anak ni biru-biru, dohot lobu, jadi todi nasida ikon songon porlak natakas di aek, jala dangbe madate nasida. Tuhan akan membebaskan umatnya dari musuh-musuhnya. Alaniaha ala gumogo do tangan ni debatasian tangan ni Babilonia. Gumogo do tangan ni debatasia tangan ni Asur. Dohot Persia. Alani ido di dok ibana. Audo roma ngaromotihamu. Molope di idahamu yang tidak mungkin kami keluar dari pembuangan dan perbudakan ini. Ketahuilah aku Tuhanmu akan memberkati dan menyertai engkau, memberikan kebutuhan fisikmu, yaitu kebebasan. Ibana na paluahon ala gumogo do tangan ni Jehova sian saluhut nana adong di tanoon. Kemudian dia memelihara kita dalam hal makanan dan minuman. Eme dohot anggur, minyak, dohot anak ni biru-biru, dohot lobu. Lalu disebut lagi dia akan memelihara kita tentang tanah yang subur. Ala tandus dosude tiki Jerusalem di kiroha laki. Tarulang dosudena hata ni debata madok sai pasu-pasukku do tano na dia anongan inganam muna di si asatong adong hanguluam muna ima tadda pangaramotion ni debata dinasida ngolot aplikasi ho di partikia si saunari tanah yang subur ini bertudu-tudu mai tu akka usaha munai akka parkarejoa munai ramotan ni Tuhani mai di tahun 2025 on asatuk dihamuakan nariko di tonga-tonga ni parngoluam muna ganup marsada-sada. Sesungguhnya kalau kita mengingat urutan penciptaan, kita tahu pasti memang pemeliharaan Tuhan itu sangat nyata dalam kehidupan manusia. Di urutan panopaun ni langit dohot tano dohot nasaisina, Adam dan Hawa diciptakan pada hari yang ke-6. Dung sai jo di toppa dewata langit dohot tano dohot nasa isina. Jolo di parade ibana jo aik natio akka suasuanan namar perbue akka pahapahanan na boy panganon baru pe di toppa si Adam. Itu adalah bukti konkret bahwa Allah itu sejak dari awal merupakan Allah yang senantiasa menjadi provider dalam kehidupan ciptaannya. Dia adalah pemelihara. Alani ima dohonom matuhita kamanginang songon na didok ni Apostol Paulus di Filipi 4 ayat onomi itu unang holosohon hamu agia aha alai sadok pabotohok kamuma tu debata pangidoam muna marhite-hite tangiang dohot elehelek mardongan mauliate. Janganlah hendaknya kamu khawatir tentang apapun juga, tetapi nyatakanlah dalam segala hal keinginanmu kepada Allah dalam doa dan permohonan dengan ucapan syukur. Sasitaw na Tuhan Yesus penung ngamadohi. Ditiki marjamita ibana didolok di Matius 6 ayat 25 sahat 34 pe didok Tuhan Yesus Kristus do jangan khawatir akan apapun juga. Khusus di ayat 25 didok ibana do unang holosoho kamu hosamuna sumarihon si panganon manang daging muna pasari-sari parabiton. Janganlah khawatir akan hidupmu akan apa yang hendak kamu makan atau minum, dan janganlah khawatir pula akan tubuhmu akan apa yang hendak kamu pakai. Didutup ibana ma di ayat 33 saijumulo ma luluihamu harajau ni debata dohot hati goranna dungi tabahonon nama aka odeng Tuhan. Tetapi carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenarannya, maka semuanya itu akan ditambahkan kepadamu.
Om mana parjol. Dia memelihara kebutuhan fisikmu. Napa duahon debata mengaramoti hita di kebutuhan psikis. Tuhan memelihara kebutuhan psikismu. Amang dan inang serta saudara-saudari yang dikasih Kristus. Belakangan ini semakin banyak orang yang mengalami yang namanya mental illness. Mental illness mulai dari anak kecil sampai dengan orang tua, laki-laki dan perempuan belakangan ini banyak mengidap penyakit mental illness, penyakit kejiwaan atau gangguan mental. Boido tabirengi di keseharian jalamolohu pamanat, film-film yang keluar belakangan ini itu semua berbau mental illness. Kenapa saya sebut? Nanti boleh lihat dari ciri-cirinya. Karena mental illness itu adalah penyakit yang membuat seseorang itu sulit tertawa, atau sebaliknya membuat seseorang itu terus tertawa. Guarda pina sakit jiwa. Seolah mekel. Nah, dua kemungkinan. Terus mekel, manang lasubui mekel. Holanda murhing. Mau lalu akan namurhing di sono. Sutung nahona mental illness lu amun namanya. Icek juan nong anate. Ali unang tu dokter hamulau, kebiasaan tu psikiater dolau, tu psikiater. Contoh mental illness ini adalah kecemasan yang berlebihan. Itu mental illness. Kecemasan yang berlebihan atau insomnia. Orang yang susah tidur pun itu bisa diakibatkan mental illness. Atau yang lebih parah, schizophrenia. Schizophrenia ini adalah orang yang suka halusinasi, ya mulai berhalusinasi. Itu menegudang film di Indonesia horor, bigu-biguon, aina berhalusinasi dotong. Itu mental illness itu. Jadi mau adong halak murah-murah atau ditodion bigu-biguon, apa namanya, kesurupan. Nah itu bisa berpengaruh dengan tekanan psikis dia. Atau stres, depresi, gelisah, putus harapan, banyak lain lagi contoh-contoh mental illness ini. Itu semua terjadi bisa banyak faktor. Boido ala trauma, gabiadong di ibana tekanan psikis. Mungkin trauma ibana ijabu terus tertekan ibana orang tuana, ujungnya tuluar ibana tidak bisa bergaul dengan orang lain, susah bersosialisasi dengan orang lain. Nah itu bisa mempengaruhi. Trauma atau kehilangan posisi, kehilangan pekerjaan bisa membuat orang stres dan depresi. Akhirnya mendapatkan mental illness tadi. Atau gagal berprestasi, sudah coba, nggak masuk ke apa yang dia tuju. Itu bisa mempengaruhi seseorang mengalami mental illness. Atau bisa juga karena terlalu lama dia terisolasi. Nah orang Israel itu di sini nih. Mereka mengalami mental illness karena mereka terlalu lama terisolasi. Bayangkan 70 tahun terbuang. Mereka sebagai budak, gabehatoban. Jadi akhirnya seperti mendarah daging itu darah budak di mereka. Di pembuangan, mengakibatkan tekanan psikis di dalam kehidupan mereka. Searching di googling cara pengobatan mental illness itu, di samping obat-obatan, yang paling disarankan adalah terapi perilaku kognitif. Jadi cara mengobati mental illness adalah terapi perilaku kognitif, mengubah pola pikir dari negatif menjadi positif. Itu ubahnya tu psikiater ibana lao, supaya diubah dari ketakutan menjadi keberanian, dari kecemasan menjadi ketenangan. Jadi pola pikir itu yang diubah dari hal-hal yang negatif menjadi hal-hal yang positif. Di ayat 10 tulu idok masongonon. Jadi marlas niroha madisi na marbaju marhalia kaliang dohok doli rodiakana tua-tua. Jadi muba ma arsa nasida gabelas niroha bahenoku jala apoloku nasida huhut palasson dung salpu godokna naselang. Jadi tanpa terkecuali akan marbaju dohok doli akada dana dohok na tua-tua muba manasida bui marlas niroha manang marolopolop di tonga-tonga ningoluna
ala pasu-pasu ni debata madinasida habisuhonna berlimpah-limpah. Karena kebajikan Tuhan akan dianugerahi kepada mereka. Kebajikan Tuhan yang bisa menolong seseorang bisa sembuh dari mental illness tadi. Saya ambil satu contoh tokoh Alkitab yang bisa melalui mental illness karena kebajikan Tuhan yang ada padanya. Yusuf anak Yakub, si Joseph anak si Jakob. Dia memiliki kelimpahan kebajikan dari Tuhan. Itu yang membuat dia bisa selamat dari mental illness dari apa yang dia jalani. Yusuf memiliki kelimpahan pengampunan. Disakiti, dijual oleh saudara-saudaranya, difitnah oleh istri Potifar. Itu tidak membuat dia lantas menyimpan dendam di dirinya. Dia senantiasa mengampuni semua mereka, baik abang-abangnya dan istri Potifar, dan juga nanti juru roti dan juru minuman yang menipu dia. Maka ketika kita kelimpahan pengampunan, kita akan bisa sembuh dari mental illness. Kebalikannya, kalau kita senantiasa menyimpan dendam di dalam hati, menyimpan sakit hati di dalam hati, itu akan menambah penyakit kejiwaan di diri kita. Kebahagiaan akan mustahil hadir dalam kehidupan kita. Yusuf juga memiliki kelimpahan dalam hal kesabaran. Dia itu menunggu 13 tahun lamanya. Tuhan baru menyatakan janji-janjinya. Dia dipuaskan nanti di Mesir menjadi seorang pemimpin dan seorang yang hebat. Itu 13 tahun. Amanginang jika sampai hari Minggu ini ada pergumulanmu yang belum terjawab, mungkin masih 1 hari kau doakan, 1 bulan kau doakan, 1 tahun kau doakan, belum juga kenyataan. Mari meniru Yusuf yang kelimpahan dengan kesabaran. Sabarlah, 13 tahun dia menunggu, janji Tuhan itu dinyatakan dalam kehidupannya. Milikilah pengampunan dan kesabaran yang melimpah, supaya kau dapat sungguh-sungguh bergembira dan bersukacita menjalani tahun 2025 ini. Napatoluhon omana parpudi. Diramoti debata dohita di bagian kebutuhan spiritual. Fisik sudah, jasmani, psikis dan kejiwaan juga sudah. Yang terakhir spiritual, kerohanian. Didok di ayat 10 opati, dungi marlobi-lobi matodini akam malim di tabo-tabo, jala bosuran bangsokku marsaulihon dengan basaku ninna jahob. Kalau Tuhan sudah membuat para imam berkelimpahan kebajikan dan juga kelimpahan berkat, itu yang akan mendorong mereka untuk senantiasa lebih sungguh-sungguh menyatakan kebenaran Tuhan. Dan adong berisi kerohanian yang palsu, dan adong berisi peribadatan yang semu atau peribadatan yang sia-sia. Benar dari segi jumlah bertambah, tapi dari segi kualitas menurun. Itu namanya peribadatan yang sia-sia. Dan tidak ada lagi di situ orang-orang yang menjadikan agama hanya sebagai opium atau penenang di dalam kehidupannya. Molo sudedo malim ni debata di pasu-pasu marlobi-lobi songo sinakaningani sitong ma hati dakonon ni ibana hata ni debata dang margello be manang dang ulahonon na be akan aso sitong asal madapotan ibana. Alangai pasu-pasu debata ibana marlobi-lobi busuran di lehon di dok nakaningan tabo-tabo. Naparpudi nakaing naparpudi on naparpudi sahali. Nabatuluhon nakin naparpudi oman naparpudi sahali. Terakhir sekali, tahun 2025 ini adalah anugerah kasih setia Allah bagi kita. Namanya anugerah. Sebenarnya kita tidak layak menerimanya. Molo dietong-etong do papahinat tanadengka di 2024 out sugari songoni sistem ni debata bai senagudang saldo na di 2024 akaulan nadenggan imana lanjut tu 2025 gudang do hita na ripas sonon tang saat kita tu son alani idang isuha-suha na itu hanya karena kasih Tuhan. Sebenarnya kita tidak layak sampai di 2025 ini, maka jangan satupun orang menganggap dengan gagah karena hebatnya, karena kekuatannya, karena hartanya dia bisa tetap survive sampai di 2025 ini. Ingatlah, kita bisa sampai di 2025 hanya karena anugerah Tuhan semata.
Dia yang menganugerahkan, Dia yang melayakkan kita memasuki tahun ini dan menjadi Tuhan yang pasti bagi kita, yang memberikan masa depan yang lebih baik di dalam perjalanan kehidupan kita. Taingok mahatani debata di Yeremia 20 sia ayat 10 sada idok debatado ainunga takas huboto sakap akanahu sakapi taringok Tuhamu ninna Jahoba sakap hasonangat dotahe dada tuhamagoan asa ahu mangalehon Tuhamu ujung nahina lunguton muna alani ido pajou-jou hamu maau huhut laho martangiang tuau gabetangi honokku mahamu lului hamu maau laos jupang hamu molotung dilului hamu au sian nasa rohamuna. Carilah Tuhan selama Ia berkenan ditemui, berserulah kepadanya selama Ia dekat. Sai lului hamu ma Jahoba bican terbaik dope jupang ibana, jauh hamu ma ibana bisan jonok dope ibana. Amin martangiang mahita. Mauliate ma di pasahat rohanami tu ado pamwale Tuhan nunga saor hatami di minggu na parjolo di tahun 2025 on. Tutu ale Tuhan nunga godang nau kurang rangi hami, nau kutotopon hami pribadi lepas pribadi, nang dia ke keluarga, nang di tonga-tonga ni huriamon. Resolusi nanaing si capayon nami di tahun 2025 on. Molo pesahat tu sadario di ari palima hodang harus sikop ulahonon nami unang luas hami Tuhan madele jala menyerah alai ingot mahami dihatam hutangi hok kami mahatam naung sahatu hami di bagasan sadarion ai hodo debata nami na palua hok kami hodo na gumugo sian saluhut nakahwaso na ditanoon lumobisian hadirion nami atong palua mahami jala papungu musehami di bagasan asini roham asa tungboy tutu terjalohami takas sudi pangaramotiommu di kebutuhan jasmani manang fisik, di kebutuhan psikis kejiwaan nami, doho di kebutuhan spiritual manang kerohanian nami sudi mai tedek di adopan nami caloon nami siakko marhite denggan di basam atong papatar madenggan ni basam tu sudi ruas ni huriam di tahun 2025 on urasi hami siad dosa nami asalam talup hami ogabi haboran ni pasu-pasum olam marhite gor anakmu Yesus Kristus jaloma tangyang namion amin. Mari de mahita laos tapasahat ma peliata na paduahon.
tatangnya kom mapeliata martangyang mahita. Ale debata amanami nadi banwa gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadenggan, dohot nasau libasa na mauliutus. Hupasahat tami masya na nilehom mitu hami pelean nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasea kami peleanon, pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni selehol-lehom mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehoni tondiro di pamataku, Hosana kongomki rodi salut artaku, kumasahat itu Ale amanami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomani roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ai ho dona puna harajan, lohon hagoku rodi hasangamon, saleleng ni leleng na. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, di sodakon Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasaorhon ma damena tutondim. Amin. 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 Shalom, selamat hari Minggu Madita Salutna.
kasih.